Zoo siab cov me phooj ywg, ntawm no yog Txhiaj Pov hais tawm hauv lub teb chaws Amelikas lub ib hlis ntuj tim 31 xyoo 2026 nyob rau hnub no ua tsaug ntau rau nej na. Nyob rau hnub no ces kuv los mus qog tej nyuag xov xwm los xwm txheej qho me ntsis rau peb sawv daws. Tab sis kuv yuav hais rau cov tuaj tshiab na, cov uas nej los mloog tshiab no ces tej zaum no ces kuv tham ces kuv tham ya plaws lawm no ces nej yuav tsis to taub thiab os na. Ces nyob li cov qub raws kuv no ces thiaj li to taub. Cov tuaj tshiab no ces tej qho ces nej hais tias Txhiaj Pov hais dab tsi ne na, ua cas peb tsis to taub qhov nws hais no lawm na. Ces qhov no no ces kuv muab qhia rau nej hais tias twb yog kuv tsis xav muab qhov ntawd coj mus xab los ntxiv los yog coj mus repeat ob peb lwm ntxiv lawm thiaj ua li ntawd. Thov txim rau nej tus puav tsis tau muaj cov neeg sau comment rau kuv tab sis kuv hais kuv ua ntej rau nej xwb na. Yog no peb los mus tham txog ntawm tus me nyuam hnub nyoog muaj 5 lub xyoo nyob rau xeev Minnesota, es cov ICE muab ntes thaum lub ib hlis ntuj tim 20 xyoo 2026 no, es muab tus me nyuam no ntes es coj tus me nyuam no mus rau saum lub tsev mus khob lub qhov rooj kom leej txiv no na, nws los qhib qhov rooj ces lawv ntes ob tug ntawd tib si ces lawv muab transfer xa mus rau puag nram Texas lub court nrad na, los lub state nyob rau nrad lawm coj mus tso nrad. Yog ntawd nyob rau hnub no mas tus lub xam Kate 45, lawv hais tias 45 district, tus judge no nws muaj lub npe tias Fenbury. Fenbury no no ces nws yuav kom cov ICE no xa ob tug txiv tub ntawd rov qab los rau lub xeev Minnesota, tsis txhob cia rau nrad lawm. Ob tug txiv tub no lawv tseem muaj lawv qhov tias asylum rules. Thaum lawv tuaj nkag teb chaws no ces lawv yeej tseem tsis tau qhov cai no tseem tsis tau expire los yog txoj cai nkag teb chaws es tuaj nyob hauv Amelikas no tsis tau expire, tsis tau tag kam nub na. Ces kom xa rov qab los, ICE tsis txhob muab ua li ntawd no ces tej zaum ICE yuav tau ua li tus xam txiav plaub no hais os. Rau qhov tus txiv tub no mas nws tuaj nram ub tuaj rau lub teb chaws Amelikas no no mas nkawd tuaj raws txoj cai asylum rules na, txoj cai uas tuaj rau lub teb chaws no. Huam nab xam los kuj zoo kawg thiab. Yog zoo li no no ces kuj yog ib qho zoo hais tias luag kuj saib dej ua ntu neeg ua plhu thiab os no. Nyob li tej yam zoo no lawv ua tsis raws cai lawm no ces peb yuav tau muab txoj cai coj los mus xyuas coj los mus taug, txhob ua li ntawd rau ob tug txiv tub no. Ua li no muab tshaj dhau lawm. Ces tej zaum ob tug txiv tub no yuav tau rov qab los nyob xeev Minnesota tom no. Dhau no peb los mus tham txog hais tias nyob rau hnub no na, lub ib hlis ntuj tim 31 xyoo 2026 uas yog CBS News muab tshaj tawm thaum lub ib hlis ntuj tim 30 xyoo 2026 no hais tias federal lawv yuav kaw lawv yuav saj daus nyob rau hmo no, yog 12 moos mus 1 nas this ntawd xwb ces lawv kaw tsis muaj nyiaj nyob qhov twg lawm, pawv nyiaj sawv daws tsis muaj nyiaj siv lawm. Mus txog ntua rau hnub Monday, vas cas lub ob hlis ntuj tim ob no mas lawv mam rov qab los mus sib tham seb puas haum. Yog tias haum no ces li tau nyiaj siv, yog tsis haum ces tsis tau nyiaj siv na. Vim cov nyiaj no yuav nce yuav coj mus rau ntau ntau ces li cov ICE los yuav tos pob nyiaj no, thiab cov nom cov tswv los lawv yuav tos pob nyiaj no, txhua txhua qhov los lawv yuav tos cov nyiaj no thiab. Ces yuav yog haum, yog tsis haum ces pob nyiaj no ces tsis tau thiab. Ces yuav zoo li tsaib no nws khuam los mus rau ntawm 43 hnub ntawd ua rau cov pej xeem mas cov uas tseem tos nyiaj hauv uas nom tswv nyiaj welfare tej ntawd na, tseem tos no ces cov no ces tsis laib nyiaj. Lawv chim siab lawv npau taws lawv hais tias yog nej tsis xa nyiaj rau peb, peb txom nyem, tav no peb tsis muaj dab tsi noj, peb nqa hnab peb mus nqa peb tim khw los hnub mas them lawm no xwb tiag. Ces qhov no mas tsis paub yuav ntev li cas na, muab qhia li ntawd rau sawv daws hais tias cov uas noj nyiaj welfare xwb no ces tos me ntsis seb lawv lub ob hlis ntuj tim ob xyoo 2026 no uas yog hnub Monday no lawv muab daws mus li cas mam muab qhia rau peb ntxiv na. Dhau ntawd yog peb ho los mus tham txog lub teb chaws Ukraine thiab, qhov no yog xov xwm txawv teb chaws lawm muab coj los qog. Lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Russia, nkawd txoj kev uas los mus sib tham ntawm lub teb chaws Amelikas no, es muab tham ua ncauj nrug rau lub teb chaws Ukraine tias koj yuav tsum yuav li kuv hais mas kuv thiaj li kam nrog koj tham na, koj thiaj muaj phaib os, yog koj tsis ua li kuv hais koj tsis muaj daim phaib lawm na. lub teb chaws Ukraine na mas nws tsa tes siab siab ces ua li los mas. Tab sis ua ntej yuav mus rau qhov uas mus sign cov ntaub ntawv no no mas koj yuav tsum guarantee peb lub teb chaws tso na, guarantee security rau peb lub teb chaws, yuav tsum tiv thaiv peb lub teb chaws os. Muaj nqe lus hais tias koj yuav tiv thaiv li cas rau peb lub teb chaws. Txhais tau tias qhov no ntawm lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Ukraine ntawd mas lawv yeej sign lawm os, lawv yeej ua lawv lawm. Tab sis tom Russia, Russia teb cas kuv tsis paub txog nej tej uas nim no guarantee your security na. Kuv tsis tau nkag ntxog qhov ntawd os na. Nej hais tias kom kuv tso li 30 hnub tej ntawd tsis txhob tua ces kuv tsuas ua li ntawd xwb na. Ho dua li ces no kuv ua tsis tau li ntawd na. Ces yog txhais tau hais tias ntawm Amelikas thiab ntawm lub teb chaws Ukraine no ces nkawd daim phaib ces nkawd yog tib daim, nkawd yog es ib yam, tab sis tod nyob tod tsis yog es na. Muab coj ntxeev ces nyias muaj nyias phaib lawm na. Tsis paub tias leej twg daim yuav khwb leej twg tsis paub os. Mas Russia yeej teb meej meej tias no, peb tsis paub txog nej qhov guarantee security nyob rau nej lub teb chaws Ukraine, peb tsis paub qhov ntawd. Cia peb mam mloog seb zoo li cas na. Dhau qhov ntawd ces hais txog ntawm lub teb chaws Iran, lub teb chaws Iran thiab lub teb chaws Amelikas no no mas nws muaj qhov zoo los thiab na. Rau qhov tias lub teb chaws Amelikas no mas npaj tag nrho cov nkoj no nyob puag ncig tag nrho ib cheeb tsam tsis deb tsis ze rau sab Middle East tid, xa tub rog mus rau sab tid thiab. Nej twb pom cov nyob hoom uas thauj cov tub rog tawm hauv los mus coob coob na, cov nkoj los mus rau sab tid tib si. Yog no lub teb chaws Turkey kuj pom tias o, qhov ntawd mas ntshe yuav puas ntsoog loj lauj na. Ces lub teb chaws Turkey no kuj ntxhi ntxhi ntawm pob ntseg no mus rau lub teb chaws Iran. Ces Turkey tus coj uas yog hais tias Erdogan no nws hu xov tooj los yog nws tham mus rau lub teb chaws Iran ntawd tab sis tsis paub tus tswv yog leej twg qhov nws tham na, mas cov lus nws hais li ntawd xwb na. Koj nej cia li hu kiag mus rau President Donald Trump xwb na, nej hu mus rau nws, nej hais rau nws hais tias peb qhib peb lub teb chaws no rau koj tuaj ua roj lawm os, es koj yeej meem coj koj cov neeg uas yuav tuaj ua roj, yuav tuaj mus ua roj rau tom peb lub teb chaws no xwb mas. Koj hais li ntawd xwb ces President Donald Trump tsis tua nej lawm na. Vim qhov no yog Erdogan hais xwb os. Ces kuv ntseeg tau lawm hais tias qhov no tej zaum lawv yuav hais li ntawd rau lub teb chaws Iran kom lub teb chaws Iran hu xov tooj nrog President Donald Trump sib tham tso ces laj cas txog qhov ntawm qhov roj. Tab sis qhov teeb meem yog nim no lub teb chaws Israel, Netanyahu na. Rau qhov Netanyahu no muab ib qho nyuag quav coj mus pleev rau yawg Trump kom yawg Trump los quav thiab. Ces hais tias thaum mus rau tod ces muab yawg President Trump thawb ua ntej mus rau tod, tom lub qhov kuj kub tod ntag na. Ces nim no Netanyahu nyob tom qab no, thaum twg yog hais tias o yuav ua dab tsi lauj ces Netanyahu nrov vwg mus ntxiv mus pab kiag rau thiab xwb. Ces thaum hais tias tau ib qho tod lo quav rau yawg Trump lawm lauj no ces Netanyahu txav zog ces thaum twg muaj teeb meem ces yog tias Meskas thiab Iran ntag no. Ces nws tau ib ceg nrog tw me los Trump tau ib ceg nrog tw loj na. Ces yog li no no mas lub teb chaws Israel yuav kom lub teb chaws Ukraine no nws yuav tsum tso tseg cov nuclear no txhob pub muaj nyob rau hauv nws lub teb chaws hauv, cov hoos cav hoos has nyob rau hauv lawv yuav tsum tshawb kom tas huv tas mas lawv mam los mus rau qhov hais tias ua luam roj mas puas yog? Twb tsis tshawb no ces lawv yeej tsis kam los mus rau qhov ua luam roj ib zaug, lawv yuav tsum mus tshawb qhov uas kub kub pem ua ntej tso. Ces qhov pem yog qhov teeb meem lub teb chaws Iran tias no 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 no, peb tsis kam nej ua li ntawd na. Yog nej ua li no nej mus tshawb peb tej no mas tsis tau peb twb kam qhov roj nej na. Qhov no mas tsuas yog lawv sib tham nyob hauv lawv cov ntaub ntawv xwb na. Es kuv muab qhov no yog los tham qhia rau nej hais tias cov ntaub ntawv lawv tham mus li ntawd los nyob lub teb chaws Iran na. Rau qhov muaj lub teb chaws Turkey no ho ntxhi ntxhi thiab tom tom lawv pob ntseg hais tias, Erdogan tom tom pob ntseg tias koj yuav tsum hais ntawd xwb, rau qhov Trump nyiam ces yog qhov roj xwb na. Hais qhov ntawd li ntawd na. Ok, qhov ntawd dhau lawm ces peb ho los mus tham txog lawv lub Winter Olympic nyob rau lub teb chaws Italy. Lawv pib lub 2 hlis ntuj tim 6 mus txog ntua rau lub 2 hlis ntuj tim 22 xyoo 2026 no. Cov neeg yuav tuaj mus xyuas rau lub Olympic no no ces lawv yuav tuaj li ntawm 2 million tus tib neeg tuaj mus saib tuaj mus xyuas. Tab sis lawv muaj li ntawm 60,000 tus ntawd mas lawv yog cov uas los mus qhib lawv mus ua yeeb yam ua si ceremony nyob rau hauv lub uas nim no San Siro Stadium, lawv mus ua si nyob rau hauv. Mas yog li no cov kuj muaj cov neeg uas yuav tuaj mus coob thiaj tuaj mus saib xyuas thiab. Dhau qhov ntawd ces lawv yuav xa uas JD Vance uas yog tus loos pab thas pas thej ntawm lub teb chaws Amelikas no mus, thiab State Marco Rubio no los yog tus le kham nyob hauv lub teb chaws Amelikas no, ob tug no mus sawv cev nyob rau puag tim Italy tid na. Ob tug no mus nyob rau tid no yog President Donald Trump hais no lauj, hais rau nej cov uas lub teb chaws uas tus coj ntawm lub nim no Winter Olympic no hais rau nej na, kuv xa kuv cov aib tuaj. Thaum hnov kiag cov no ces cov yog tid ces txawm sib khob nruas luaj nruas puab puab xyw taug kev thoob pes plaws qhov txhia chaw, no ICE, no ICE, no ICE no ntag lauj. Cov tshuab li yog maj miab plib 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 no li tom xeev Minnesota thiab lauj. Lawv muab tus yam ntxwv tod coj los mus tsoo kaj niab puag tim Italy thiab lauj. Muaj ceem kawg lawm, nej mus saib yog news mas, muaj ceem tiag tiag, cov pog laus mas ib leeg yeej tshuaj ib lub li thiab na. Thaum twg pom cov ICE mas lawv txhob txwm tshuab lub ntawd rau thiab. Es nyob rau sab tid mas tseem muaj kev kub ntxhov txog ntawm President Donald Trump cov ICE no yuav xa mus rau lub nim no Olympic, yog hais tias lub Winter nim no Olympic nyob rau sab tid. Tej teeb meem no mas luag yeej tsis nyiam lub teb chaws Amelikas no, vim lawv muab qhov ob tug neeg tuag ntawd thiab lawv muab qhov uas tawm tsam lub teb chaws Amelikas no pej xeem thoob plaws qab teb qaum teb li 46 lub xeev no coj mus tso rau lub ntiaj teb no ces tag nrho lub nram qab ntuj no rua lub qhov muag tuaj saib. Cov qhov muag tsis tshua pom kev los lawv yeej rau iav ntxiv rau kom pom tseeb thiab tuaj saib lub teb chaws Amelikas no tej kev uas, ua li Hmoob hais tej kev uas tsis zoo na rau lub teb chaws no ua rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws muaj kev txom nyem txom nyem, txoj kev mus los sib cuag, ces ua rau lawv tej lag luam poob. Peb los mas tau muaj ib as thiv no kiag peb cov lag luam rov qab daus tag. Saib peb yuav nyiaj na, saib peb yuav poob ib leeg no puas tsawg caum txhiab nyiaj na, nyob hauv 401(k) na, los yog nej cov stock thiab no, es ua lag luam loj loj na. Saib seb tau ib as thiv no kiag xwb poob ib leeg poob puas tsawg caum txhiab, cov muaj nyiaj million mas poob txog pua txhiab los kuj muaj thiab. Mam saib hauv seb zoo li cas na. Sib ntsib dua, nyob zoo.